Dito. Nice. Alin? Eh, isa na lang. Ito, tsaka yun. Yung dali yan lang mahirap. Okay, birahin mo lang. Bira. Kaangat yan. Baba. Yun! Nice one! Friend, dali sana dito. Sa gitna. Oo, ang. Pagdating mo dito, Nagkamali ka naman dyan. Konting lula lang. Oo, ikaw muna. Ayaw bandar eh. Ayaw ba dar? Oh. Anton. Nice ton. Pre. Okay. Maliit na bagay. Ayaw mandar? Okay, ganun ulit. Hindi, kahit dyan na lang pre. Oh. Sa dinaanan nyo ni Kay. Ako na lang doon. Oo.